Esselâmu aleyküm, sayğılı, ürmetli teleseyircilerimiz, aziz vatandaşlar! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, Ramazan şerif mubarek olsun bir kere gene. Horantalarımızda sevinç olsun her zaman, Vatanımızda sevinç olsun. Nasılsıñız? Tünevin bir körüştik, bir aradan bir kün keçti, amma Bize daa çoq hafta keçken kibi oldu. İnşallah, bugün keyfler daa güzeldir. Programmamıza er kes hazırlanğandır. Tekrar hoş keldiñiz programmamıza. Sevgili dostlar, bugün Zenfi hanım ekimiz gene Ramazan programmasında, Merhaba Ramazan programmamızda sizlere hızmet etecemiz. Elbette ki. Men de bu arada Nuredin beyniñ aytqan sözlerine qoşulam ve sizlerni, sayğılı seyircilerimiz, can yürekten selâmlayım. Ve bu arada men ister edim bizim hanım-qızlarımızğa, ev bikelerimizge seslenip, olarğa işiñiz qolay olsun demege, çünki bilemiz ki, iftar vaqtına endi Az qaldı ve bu arada bizim qızlarımız, çeber elli qadınlarımız, bilemiz ki, aşlarnı pişirmekte ve sofralarnı donatmaqta. Ve, elbette ki, hatırlatmağa ister edim, studiyamızda telefonlar çalışmaqta. Bizim subetimizge qoşulıñız, sayğılı seyircilerimiz. Men de onı aytacam, hanım-qızlar mutfaqta, aşhanede çalışqanda, Erkekler de oturmasın, biraz yardımcı olsun, çünki iftar zamanında er kes yetişip iftara otursın. Yardımcı oluñız, inşallah. Sevgili dostlar, men bugünkü misafirlerimizni tanıştıracağım. Biz Bağçasarayda olduq. Bizim Qırımnıñ merkezi, hanlar şehri, hanlarnıñ sarayı Bağçasaray. Bağçasaraydan bugünkü misafirlerimiz, sevimli, hürmetli ablalarımız, analarımız bugün bizim studiyamızda sizlernen sevinçlerini paylaşmaq içün keldiler. Uzatmayıp men tanıştıracağım. Mana bizim mavı urbada oturğan ekinci ablamız Aliya ablamız Nazlımova. Aliya ablamız Qırım Birligi teşkilâtından Qırım Birliginde çalışa, hızmet yapa ve sevimli ana, sevimli bita. Hoş keldiñiz! Sağ oluñ, Alla razı olsun. Selâm aleyküm tekrar. Selâm aleyküm tele seyirciler. Ne işte, Ramazan şerifiñiz mübarek olsun epiñizge. Alla razı olsun sizge de. Eyi, sağ oluñ, Alla razı olsun. Ve, ve, ve nevbetteki ablamız Tam yanında oturğan ablamız Mustafayeva Ayşe ablamız. Hoş keldiñiz, Ayşe ablamız. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, teleseyirciler. Aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Tutqan Ramazanlarıñız Alla savabına yazsın. Ramazan aylar hayırlı olsun. Qabul etsin, inşallah. Ayşe ablamız da Bağçasarayda hem pedagog, kendisi bala bağçasında milliy bölükte çalışa, yardımcı ola. Evet, balaçıqlarımıznı terbiyeley. Evet, evet. Şimdi o aqqında da laf etecemiz. Soñ gene ablamız var, Fevziye ablamız. Ablamız, büyük ablamız, Şevketova Fevziye ablamız mana başta otura, silgisi beyaz silgiynen. Hoş keldiñiz, ablam. Sağ oluñız, selâm aleyküm kelgen studiyañızğa. Aleyküm selâm. Tutqan orazalarımız qabul olsun. Amin. Alla yılına kününe endiki yıllarğa daa çoq yıllarğa yetişiñiz. Amin. Alla savlıqlarıñıznı bersin, balalarıñıznıñ, torunlarıñıznıñ ferasını körüñiz. Hoş keldiñiz, Ramazan şerif mubarek olsun. Endi, endi bizim Zodiye ablamız var. Zodiye Alim qızı, o başta otura. Zodiye ablamız da bizim, işte, Bağçasarayda sevdigimiz, saydığımız bir ablamızdır. Bağçasaray sakinidir. Hoş keldiñiz. Alla razı olsun. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ürmetli vetandaşlarımız, Ramazan aylarıñız mubarek olsun, hayırlı olsun. Tutqan orazalarıñızı Alla qabul etsin. Sağ-selâmet olayıq. Vetanımızda tınçlıq, amanlıq olsun. Maşallah. Çoq sağ oluñız böyle sıcaq tilekleriñiz içün. Ve Amma burada subetimizni pedagog başlayıq. sizde vardı da, pedagog siz ediñiz. Men burada biraz yanlış ayttım, amma Zodiye ablamız pedagog. Zodiye abla Tamam. pedagog. E, bu yanlışmayan bir Allahtır. Onıñ içün özür dilerim. Tekrar hoş keldiñiz. Birinci, keliñiz böyle yapayıq. Aziz dostlar, teleseyirciler, sizler de qoşulıñız. Bizim vaqtımız da çoq olmay, bunda tez keçe vaqıt. Ramazan nasıl geldi Bahçesarayımıza? Horantalarımıza, Zenife hanım, meni çoq qızıqtıra, er aile bir bir dünyadır. Horantalarımıza nasıl keldi Ramazan ve her künüñizni şimdi nasıl başlaysıñız, qısqadan böyle bir sizden alsaq, horantañızda Ramazan nasıl keçe? Buyurıñ. Buyurıñız, abla. Evet. Horantamızda Ramazan şükür, şimdiki vaqitlerde yahşı keçe. Tutqanlar savluğı bolğan Ramazan tutalar, qonşu qolun tuta. Balalar, torunlar var ya? Torunçıqlar bar, nu daa torunım bar. E, kiçikler tutmaz da, amma oğluñız, qızıñız, evlâtlar. Evlâtlar bar. Yanıñızdamı? Kelinler tuta işte. Kelin tuta. E, maşallah, Torunım maşallah. tuta. Allah qabul etsin. Allah. Yani sevinçlernen başlaysıñızmı? Temçitten başlana zaten kün. E, temçte şükür şimdi temçten başlayıq. Er şey bar. Canıñ ne qabul ete, o bar. E, çoq şükür. Eveldekin mülkün olsa aytmağa. Evelde bek küç edi. Mına meni anam, anamnıñ anası bitam deyik. Olarda öyle küç vaqıtler olğan ki. Elbette. E, aşamağa şey bolmasa da. Şimdiki bolluq belki o vaqıtlar yoq edi. E, o vaqıt yoq edi. Aşamağa şey küç olsa bile, e, kene de Ramazan oraza tuta ediler. Navdayın tenekeçikin qoyıp, eki dane taş qoyıp, aqşam üstü qoqu çıqarayıq dep, kögetçikler qurğan sepe ediler de, ondan Qoqu çıqara ediler. Maşallah, E, maşallah, ondan maşallah. qoqu çıqarıp, soñ iftar ete ediler. Ana. Allağa şükür, bi, Allağa şimdi şükür, şimdi bu künlerimizge çoq şükür. Buyurıñız, buyurıñız, sizlerde nasıl keçe Bi, ailelerde? bizler şimdiki yaşaymız, Allağa şükür, em bereket, er kes sağ-selâmet. Ve eñ esas Vatanımızda. Doğru aytasıñız. Mına, Oraza başlağanda, bizler endi mına özümizniñ ailemizde eki kün qalğanda evlerni cıyıştıramız, qoranda da Azırlıq köresiñiz, azırlıq köremiz, torunlar episi quvanıp oturalar, torunım mına bıyıl on dört yaşına, bıltır çapqalap yüre edi, bıyıl ayta, bita, men oraza tutacam, ne vaqıt qoqu çıqaracasıñız dep menden soray. Bizler endi mına bile öyle yaşqa Demek, keldik. balalar da endi eyecannen bekleyler bu Ramazan ayını. Men belesem, bayramnı da öyle eyecannen bekleyler. Bekleyler, mına oraza da tutalar, em balalarım, dört oğlum var, Allağa şükür, yedi torunım var. Yoqsa bunı sorayıq, Zenife hanım, meselâ, Ramazannı, keliñiz, Aliye abla, Ayşe abla, sizler de buna şey yaparsıñız, meselâ, Ramazannı evde keçirmek, esas Ramazannı esas evde keçirmek var, bir de var toplumnen. Meselâ, sizler Ramazan ayını Künlerden ibaret, ya, 30 kün. Ayını nasıl keçinesiñiz, Ramazan ay? Var mahle, var dost, es dost, nasıl keçiresiñiz? Şükür Alla, men baylığımdan başlayım Nege da başta. intilesiñiz? Mümkün Evet. olsa, Buyurıñız, baylığımdan baylıqtan. başlayım. Alla er kese Çünkü, nasip etsin. eyi, amin, ya Rabbim. Mına, 2000 senesi men aqayım acğa barıp keldi. Allah qabul etsin. Acı oldı, e. Şimdi, doquz Torunım bar, dört. Seytümer ağamız, ya? Seytümer ağañız, Evet. eyi. Ana, dört balam bar, üç oğlum, bir de qızım. Ana, doquz dane torunım bar. Maşallah. Maşallah, Birinci Allah oğlum qarbaba oldı, eki kere. Onıñ içün torundan torunım bar. Torundan da torunu bar, Şimdi onı baq. aytacağım, biz özümiz, şükür Allağa, çoqluqmız. Evet, çoq Ana, şükür. eyi, er eftar başında çoqluq olıp oturamız. Evet. Em de dostlarımız da bek çoq, eftarlarğa baramız, olarnı da çağıramız, şükür Alla, çoq eftarlarğa barıp. İşte, aile balaban olsa, köresiñizmi, nasıl yahşı Şükür ola. Alla, bek yahşı ola. Bütün aile bir sofra başında toplansa. Kene nasıl Ramazanda Ramazan keçirse aylarını biz endi çalışamız, çalışqan yerde de balaçıqlarğa urf-adetlerini ögretip, olar bileler, bekleyler. Biz olarğa da yemek alıp keldik, evden olsa da. Qatlamaçıqlar qavurıp ketirdik. Balalarımız duvalarda oqudılar. Ana, bileler, etot, Ramazan ayları naz ola, bol bereket ola. Ebet, er kesin evinde temçike de turamız, iftarlar da yapamız. Soñ bizim teklif eteler camilerge, camilerge de baramız. Adamlardan körüşip, çoq laf etip, çoq Em de teşkilâtta da. Cuma namazlar. Cuma namazlarğa da baramız, camilerge de baramız. Qırım teşkilâtında da çalışasıñız. Bek çoq. Ve bunı da soramaq isteyim de. Ebet, ebet. Evelâ teşkilâtqa da, Qırım Birligi teşkilâtına da büyükten büyük muvafaqiyetler tileyim. Ebet. O konuda Ana, biraz. ebet, biz de bek çoq ziyaretke baramız. Qartlarğa, hastalarğa, episine barıp, hürmet etip, işte, aş-suv alıp ketip, netemiz. Eliñizden keldiği qadar. Elimizden kelgen qadar, daje vot evimizde de. de bar, domda oturamız, ekinci, üçünci etajda qartlar bar, olarğa kirip er aqşam eftarlıq beremiz. Evet, o, o evlerde bütün qırımtatarlar otura, ya? E, bütün, bütün qırımtatar otura nemizde, domumızda. Şükür Allağa, amma Qırım birligi tarafından er kün Bizge keleler bütün neler, işte, Qırım birliginden adamlar barıp bütün bitayların episin, şükür Alla, ziyaret etemiz. Yani qartlarımızğa çoq qıymet kesesiz. Samimiy yürek, neden işte, can yürekten etemiz o işin, bek savap qazanmağa isteymiz. Evet, Ramazan ayında doldurıp qalayıq deysiñiz, depolarnı doldurıp qalayıq deysiñiz. Ya, ya, öyle. İnşallah, Ramazan ayında nesin yapsañız, her zaman sizlerni zaten uzaq-yaqın bileyim, bilem. Ebet, ebet. Hatta bugünki, bugünki iftarımıznı da Aliye ablamız, oğlu, evlâdı Alim qardaşımız, Nazlım, Nazlımov, olarnıñ loqantaları bar. Bugünki iftarımıznı da getirdi, iftar verdi, verecek bugün bize. Studiyamızda. Allah razı olsun, Allah qabul etsin deyik. Afiyet olsun. Buyurıñız, bir şey diyecektiñiz. Yoq, aslında men pek eyecanlanam. Maşallah, bizim musafirlerimizge kerçekten de öyle bir sıcaq müitte şimdi qonuşamız, subetleşemiz ve kene de bizim seyircilerimizge seslenem, qoşuluñız bizim subetimizge ve nasıl bir fikirleriñiz ya da tilekleriñiz olsa, ayta bilesiñiz. Canlı efirde Zenife hanım, çalışamız. programmamız canlı. Elbette. Eger teleseyircilerin telefonları olsa, o zaman canlı olğanı Belli olur. hissetile, belli ola. Elbette. Onıñ içün qoşuluñız. Şimdi, Zenife hanım, bilesiñiz, siz de anasıñız, evlâtlarıñız var, mana analar, bitalar otura bunda, torunlardan torunlar. Bir şey soracam da, men bunı neye ketirecem soñ, soñunı? Ana, baba. Baba ister oğlan, oğul olsun, ana ister qız olsun. Elbette ki, anaya qız da ana, ana içün böyle hem dost, arqadaş kibi, sırdaş kibi ola ailede. Sırdaş, yardımcısı. Yani, evlâtlarıñızdan Oğlan qızla daa men episini sormadım, amma siz nasıl tüşünesiñiz bu meselede, oğul, qız, evlât aqqında ne tüşünesiñiz? Aytam da, evlât olsa, el ayağı tuz olsun deyler da, vot, doğulğanda. Evet, evlât olsun, el ayağı tuz olsun. Oğlan olsun, qız olsun. Amma oğluñ olsa, ebet, kelin bekleysiñ. Kelin kelse, o da seniñ qızıñ ola. E, qızı olmayanıñ eger oğulları olsa? Qız olma, ebet. Ana. Çünki kendisinde oğlanlar çoq da. Üç oğlum bar, koneçno, bekleyim, kelinim qısmet olsa. Şimdi, bir, siziñ bir lafıñız bar edi, oğul ne edi, bir şey dediñiz siz. Oğlan olsun bir bayraq. Evet. Qartayğanda bir tayaq. Ana. Ana, onıñ içün oğlan da kerek, qız da kerek. Bu bizim qırımtatar milletine episi çoq Oğlan lâzimdir. bir bayraq, qartayğanda bir tayaq dediñiz, ya? Da, da, da. Eha, şimdi, şimdi, evlât olsun, hayırlı olsun dediñiz ya? E. Gerçekten de bu hayırlı evlât diyende. Oğlan olsun, qız olsun, el-aya tuz olsun. Evet. Hayırlı evlât deymiz, Allahu Teala cümleye, mana dedik, Evlâtlar, şimdi ne içün evlât dedim de men, şimdi men baş, onı neye getirdim o lafı, evelâ Allahu Teala er kese hayırlı evlâtlar, hayırlı torunlar nasip etsin. Amin. Amma hepsiniñ kendi yeri var. Şimdi, bugünkü gençlerimiz, bizniñ, qızlar olsun, yigitler, gençlerimizniñ terbiyesinden, Olarıñ bütün tili, diniy taraftan, Dünya medeniy taraftan, baqışlarından. evet, bundan razısıñızmı siz? E, bir taraftan çoq razımız. Aytayım, men özüm oğlanlarım episi oraza tuta, şükür Alla, qızım da tuta, torunlarım da tuta oraza. Amma çoqusı balaların körem, dualarğa kelgende da bir qulvalla oqumağa bilmeyler. Ana, çoq netemiz, Neçündir ana-baba oña ahamiyat bermeyler. E, fikir vermeyler oña, ya? Fikir de bermeyler, ebet, bermeyler. Siz ne dersiñiz bu meselede? Şimdiki gençlerimizniñ terbiyesi ve orazaya yaqlaşışı. Yaqınlaşa, mına, qonşu qolunda, özümizde yaş yigitler, yaş qızlar olsun, kelinler olsun, eger Emzikli balaları bolmasa, bek emiyet berip oraza tutalar, yaş partiya bek çoq. Çoq tutalar, ya? Çoq tutalar. Umumiy bizim Bağsaray şeerinde yaşlar, genceler, mektep balaları episi oraza tutqandayın olalar. Bizim beşinci mektebimiz bar, anda telebeler orazanı tutıp alıp baralar. Onı. Bütün sıfatları da kelişe. Sıfatları da kelişemi? E, sıfatları da kelişe. Yani Ramazan Çoq terbiyalı vaqtında bir şeyler belli balaçıqlarımız ol. bar. Aha. Ne Buyurıñız. soradıñız? E, deyim, Ramazan vaqtında olarnı, meselâ, degişilelermi bir? Deñişiler, ebet, olarnıñ Ürmet terbiyası. eteler orazağa, bayr, nege, şu oraza tutulğanğa, qartlarğa ürmet eteler. Bolmaycaq şeyler aytmaylar, etmeyler. Vaqtınen üyge kelip keteler, bek ürmet Ana, eteler Allağa orazağa. şükür, Allağa şükür. Dülber sözler aytalar, vaqtında evlerinde kelip qonalar. O da bir terbiya. Şimdi, şimdi siz hem de bala bağçada çalışasıñız, bir de pedagog ablamız da bunda. Mana men ne diycem, balalarımızın, gençlerimizin, gerçekten de bütün mübarek künlerimiz, aylarımız olsun, örf-adetimiz, tilimiz, bunıñ daha da bulan yahşı yaqılaşması içün, bu bu taraftan inkişafına siz nasıl belleysiñiz, neler kerek, Neler sizlere de terbiye içün, yardım içün neler kerek, meselâ, Vatanımızda? Milliy gruppalar açılsın, bağçalar yasalsın, mektepler açılsın çoqçaraq. Er bir şeerimizde, er bir Qırım köşesinde olsun. Siz nasıl belleysiñiz, televideniyemiz buña yardım etemi, böyle şeylerge? Ebet, ebet. Gazet, jurnallar, mına, Armançıq bar, Yañı dünya bar, gazetalarımız bar, e, çoq meraqlı. Ana, toqtamayıp televideniye, radio, Radio. Millet telekanal, telekanalı işte. Telekanallarımız bar, Lâle kanal bar. Evet, bular çalışıp, çalışıp turalar. İşte bular ne yap, ne yapa, sizlerin evde, evde de size yardımcı ola yani Çoq terbiyelerde. yardımcı ola. Yardımcı ola, ebet. Aması bar. Neymiş amması, buyurıñız. Aytayım Nuriddin efendi Buyurıñız. sizge. Yo, yo, Baqıñ, aytıñız, aytıñız. Bağçasaraynıñ içinde Biz bir millet, ailemiz. millet telekanalımız köstermey. A, zayıf Köstermey, caraqı. yoqtır, canım, yoqtır. O qadar isteyler, er kes baqma istey. Kompyuterde baqalar, tünevünki, öbür künki, on künki olğan. O heyecan olmay deysiñiz, ya? Eyi, amma mına bugünki heyecan, primoy efir yoq. Ana! Vay, yazıqlar Yoq, olsun. onıñ içün. Bağçasarayda yoqtır. Ne içün yapmaysıñız? Yoqtır. Bağçasarayda yaşap, bunda nasıl yapmaysıñız? Bağçasarayda. ATRde bile ukrainca paçti köstereler. Biz, evet, biz şimdi, evet, e, doğru. Amma mesele yaşağanımız yerdeki telekanalın halqqa hızmet etmesi Nu, ve maşallah, anında maşallah. canlı yayınlarda bir-birimiznen böyle Ebet. köprü, köñüllerde köprü qurmaq. Bu Ebet. çoq mühimdir gerçekten Ebet, de. çoq mühim. İnşallah, Başlıqlarımız, Ya, ya. eñişli insanlar bunu yavaş-yavaş Yardım olsun, yardım yaparlar olsun da inşallah. yap, Elbette, yapmaq seslengen kerek. soñ Güzel buna yer, sizge yardım etmek kerek. Evet, Millet ana, telekanalında. eşiteler. İnşallah. Bunda Ayşe hanım ayttı, Buyurın. milliy mektepler açmaq kerek, balalar bağçası açmaq kerek dedi. Tögerekler, e. Tögerekler dedi. No, men bellesem, daa ana-babalar da çalışmaq kerekler. Elbette, eñ esas. Ana-babalar pek çalışmaq kerekler. Mına Armançıq, ile bir yahşı jurnal. Çoqusı, Qorantadan beraber. Çoqusı qorantadan beraber o jurnalnı alsalar, beraber oturıp o torunlarınen, balalarınen O laf etip, masallarnı oqusalar, o masallarnı şiirlerni oqusalar. ögrenseler beraberlikte ne Anda, güzel olur. anda er şey yaz, luğat da anda var. Mına, barasıñ a bile Kemerde bir yerlerge, yap-yaş, 25 yaşına, 20 yaşına analar yaş balağa, Sınoçek, tı ço delayeş? deyler. No, sen ayt ana tilinde. Men dedim, bir apayğa ayttım, niçün ana tilinen laf etmeysiñ desem, men bilmeyim, dey. 25 yaşına apay. Onıñ içün mına televideniye yardım yapsa. Elbette, ana tili, bu kerçekten de ana tili ne içün aytalar, çünki anadan, ananıñ sütünden keçe ve ana daima balasınen bunı, bunı oña ögrete, oña aşlay urf-adetlerimizni, tilimizni, dinimizni ögrete. Onıñ içün Men bellesem, bu ana-babalarğa da bağlı, kerçekten de. Mana, mana, elbette ki, biz ana-babalara epsine seslenemiz, episi bu, buña çoq ciddiy baqması kerek. Çünki ne eksen, onı biçersiñ, deyler ya. Onıñ içün sizler de, Alla razı olsun, bütün analarımız Tırışması kerek, tırışalar da. Tünevin de bizim programmamızda bunda güzel, güzel bir-birine sizden eyi olmasın, sizden yahşı olmasın. Maşallah, Bile balaçıqlar. gördüñiz, nasıl güzel. Pek. Olar hem analar, hem ocalar. İşte, bunı kibi bütün tillerge, bütün milletlerge bizim sayğımız var. Sonsuz. Çünki hepsini Alla yarattı. Bütün tiller, medeniyetler bu bir büyük bir bağça kibidir. Elbette. Mana bizim Ramazanımız şimdi, baqıñız. Ramazan ayı bereket ayı, güzellik ayı, oraza. Çoq başqa milletler dey ki, oraza tutasıñız, veriñiz, hatta men ona rast keldim, men yardım eteyim dey, sen oraza tutasıñ, burada belki men yardım eteyim dey, baqıñız. Başqa milletten özü. Ebet. Slavyan olsun, başqası olsun. Sayğı köstereler. Köstereler, Böyle bir-birimiznen doğru. sayğılı olsaq, o zaman inkişaf güzel olur ve barış, tinçlik olur. Bir şey soracağım, mümkün olsa. Mabetlik olur. Mana Mabetlik olur. künümüzde, şimdi bunu orazayı, orazanıñ neticesine ketireceğim. Çeşit insanlar köremiz, içinde de yaşaymız. Ve çeşit meslekler var. Birisi professor, birisi kosmonavt, birisi uçucı, yani birisi çoban, birisi de oca, inşaatçı. Samimiy olmaq ve neticege erişmek, büyük neticege erişmek. Esas nasıl insanlar Her vaqıt muvafaqiyetli ola, yahşı neticelerge erişeler. Nasıl insanlar bunlar, bir aytarsıñızmı? Can yürekten işin yapmağa bilse, samimiy olsa, ana o kerek dünyada. Başqa da. İşini can yürekten ve samimiy yapmaz. E, samimiy Ve yapmaq. elbette işni sevmek kerektir, men bilesem. Birinci işin sevmek kerek, e. İnsanlarnı sevse, yapqan işini sevse ve o işini İnsanlar içün yapsa, açıq göñülnen, men bellesem, neticeler Severek güzel ve neticelerge neticeye, neticeyi tüşünerek, doğrumı? Kelmek. Öyle soñ qahramanlarımız da olur. Ebet. Ana. Amet-Han Sultan dayın, Alime hanım dayın. Men, evet, evet, lötçik, uçucı dedim ama gerçekten de var uçucumuz. Ebet. Da, da. Evet, o çünki sevdi, qorqmadı, doğrumı? Ebet, ögge ketmek kerek. Evet. Bilimli, ilimli olmaq kerek. Yahşı. Bizim halqımız Zayıf olmasın da, oqumış olsun. Amin. Şimdi men bunı ne içün ayttım, Zenife hanım? Elbette. Meselâ, oraza tutamız. Gençlerimiz de, büyüklerimiz de, Ramazan ya. Ebet. Fitre parası veremiz, zekât berile, oraza tutula, her zaman hayır işler. Acaba, Biz bu yaptığımız iş, meselâ, diplom içün çalışamız, ilim adamı olmaq içün, professor olmaq içün çalışamız ve neticesine erişemiz. Acaba, Ramazanda oraza tutqanda, fitre ya hayır iş yapqanda, acaba, a o diplom yerine neni tüşünemiz acaba? Savap almaq. Savap. Allah rızasımı? Savapmı? Allah rızası. Allah rızası, savap. Savap içün. Ne deysiñiz bu meselede? Oraza tutmaqnıñ bize savabı dedik ya, işte. Savabı bek büyük savabı bar oraza tutıp. Gecesi uyqudan qalamız mesela. Yuqudan qalasıñ, kündüz aştan qalasıñ. Ana. E, o bek balaban savap. Evet, sevgili Künde beş teleseyircilerimiz. kere namazı qılınsa, o daa bek İbadetlerimizni savap. qılamız, E. temizlenemiz, içten de temiz olamız. Maşallah. Sevgili teleseyircilerimize aytmaq isteyim ki, mana kördiñizmi, kerçekten de biz hem alıp varıcı olaraq, hem programmanıñ içinde, bu programmada terkibindemiz biz de, işte öz sözümden de aytmaq isteyim, kerçekten de Her işte emek kerek, terlemek kerek ve gecesi, ticarette de öyle ya, çıqamız, kitemiz yarı keç, keç yollara mal ketirmeye ya da işte bir yerlere, meselâ, işnen kitemiz, aylar ya da künlernen eve qaytma. Çıdaymız bu şeylere, doğrumı? Öyle de Ramazanda da oraza, işte her hayır iş Neticesini tüşünmemiz kerek ve ona işanmamız kerek, işanmaq kerek. Allah rızası, savap, qat-qat savap olacağına eger işansaq, gecesi uyqudan qalmaq da, aç, aç yürmek de, evet, susuz qalmaq da, doğru deysiñiz, bize çoq yengil gelir, Allah da yardım eter. Ebet. Çoq sağ oluñız da. Şimdi burada Zenife hanım. Men mına bizim Buyurıñız. bitamızğa seslenmege ister edim. Mına siz programmamıznıñ başında tarif etken ediñiz qısqaca bu sürgünlik vaqtında qartana, anañız aqqında nasıl qıyıncılıqlardan keçtiler. İşte, bir şeyge baqmadan mına orazanı, dinimizni küttiler, urf-adetlerimizni unutmadılar. Mına E, bu. bizlerge de aşladılar. Böyle-böyle, menim bitam, anam anası yedi yaşından oraza tutıp başlağan. Maşallah. Ne qadar açlıq bolsa da, mına Özbekistanda köylerde, Özbekistanğa çöllerge tüştüñiz. barıp, e, o undayın olsa da, iç orazasını taşlamadı bitam. O qadar dindar edi, o qadar oraza tutaydı. Çoq şeyler de kördi, 84 yaşına da kelip rahmetli boldı. Allah rahmet Allah rahmet eylesin. İşte menim aytacağım, yani qorantalarda. Er bir ailede mına böyle esli-başlı qartlarımız olsa, Mahallelerde, evet. Mahallelerde, amma eñ esas qorantalarda. Yani Elbette, eskiden, elbette. evel-ezelden yaş ailede elbette ana-babalar da birlikte yaşaylardı ve torunçıqlarını, balaçıqlarını ailede mına duvalar ayttıq ya, Ya. mına o duvalarnı, o surelerni mına bu bizim esli-başlı qartlarımız ögrete edi. Şimdi, Zenife hanım, meselâ, Bitası, Alla ölmüşlerimize rahmet eylesin, bütün vefat etkenlerge, çünki olarnıñ terbiyesi bizlerni ayaqta tuta, olarnıñ duaları ile, sizlerniñ de elleriñize sağlıq, yani analar, babalar. Şimdi, amma bugün yanında qartları olmayan ya da ki işte bilgin insanları, bilgil eta mudrıy da, insanları olmayanlar, meselâ, sizlerniñ yanıñıza gelse, Toplaşıp kelseler gençler, deseler ki, anam, eliñizni öpeyik de, Ramazanda bir bize bir nasiplendiriñiz, güzel-güzel bize şeyler añlatsañız dese, siz sevinmezsiñizmi? Sevinirmiz, koneçno. İşte, onıñ içün mahlede olsa bile, o da bizim anamızdır, büyügimizdir. E, ondayın yaşlar da çoq, mına, keleyatqan bayramnen Qomşu, qolum, soy-sop, yaşlar episi bayram hayırlap keleler. Ramazan hayırlap keldiler, sağ olsunlar. Mına kelinim iftar ettirdi, er yıl ettire iftar. Maşallah, Alla qabul etsin. Alla qabul etsin. Bunda bir şey aqlıma keldi. Meselâ, balalarnı camige bara. Camiye giriş-çıqış var. O çoq mühim şeydir. Abdest alına camiye büyükler vara, amma balalar her vaqıt abdest almay, kiçik balalar. Evden analar cami tertibi dep ögretelermi bir şeyler? Nasıl yapmaq kerek, ne? Hiç o balalarğa bir şeyler ayta, ögretelermi? Ögretesiñizmi? Ögreteler. Çoq, Meselâ? çoq etot, çoq horandalar ögreteler. Mına men endi. Siz özüñizden bir misallar, a, Men buyurıñız. özüm torunlarıma er vaqıt aytam, elleriñizi yuvın, camige kirgende temiz ayaqlarıñız olsun, Elbette. abdez alın. Temizlik imanımıznıñ temelidir. Yarısıdır, evet, evet. Ebet, torunlarım u lafqa kireler, Allağa şükür. Camige kirgen kiriş terbiyesini Ayrıca örgetesiñizmi? Baqıñız, çünki bunı boşuna aytmayım men. Ayrıca ayaqqaplarını çıqarıp, Evet. temiz yerge basıp, soñ kirecek. Bismillah dep ayağın basıp. Nasıl? Bismillah dep. Bismillah dep ayağın basıp. Oñ ayaqtan. Oñ ayaqtan. Oñ ayaqtan, e. Kene ne dediñiz? Ayaq, temiz yerge ayaq, nasıl dediñiz, burasını aytıñız siz. Ayaqqaplarını çıqarıp, soñ ayaqlarında da çoraplarından beraber temiz yerge temiz de kirecek. Ana. Basacaq. İşte men bunı aytam. Temiz Topraqqa basmaycaq. Topraqqa basmay. Yoq, yoq, topraqqa Ana, men bunı Özüñ sıfatı da temiz olacaq. Evet. Sıfatı birinci. Cami temiz yer. Endi elâl temiz yerge kelgen soñ, ana-babalar qorantasında ögretecekler nas barmaq kerek. Allah sizden razı Ayşe olsun. oca, mına, etot, nede, balalar bağçasında. Biraz seslice laf etiñiz. Men torunım balalar bağçasına vara, olar anda milliy gruppada, Teberti köyünde ögreteler, ellerini nasıl yumaq kerek, ayaqları nasıl temiz olmaq kerek. Mına, sizler de ögretesizler Ebet, balalarğa. ögretemiz. Urf-adetleriniñ epsini ögretip, Çoq sevindim, aytıp, çoq sevindim bu aytamız. söz lafı açqanıñız. Men esas kiriş Kiriş Kiriş, dedigim, qol onı da yumaq, istedim o men işte. bir abdest almaq, o bek bir bizim adetimiz. Teleseyircilerimize men bunı aytmaq isteyim. Teleseyirciler, men bu lafı durup dururken boşuna açmadım. Halqımızda öyle şey var. Keliñiz doğrunı doğru deyik. Zenife hanım, soñ siz hazırlañız, mana bala, bala bağçasından resimler var. Siz kameraya tutarsıñız, ablamız da aytar. Baqıñız, camige kirgende men çoq körem. Balalarda da var bu, yaşlılarda da var. Büyükler. Kelemiz, belli yerde ayaqqabı çıqarış, çıqarğan yerdir, belli yer var. Ayaqqabını çıqaramız, çoraplarnen basamız kilime, halıya. Amma baqasıñ ki, kele de ayaqqabını çıqara, ayaqqabını çıqarğan yerde çoraplarnen yürip-yürip, Tozlar. Soñ tozlarnı, çoraplarnı alıp, soñ kilime basıp, barıp ayaqqabını qoya. Şimdi bir şey var. Aq var, qara var, bir-birine qarıştırmayıq. Bu secde etilgen yerlere o kirlerni alıp varmaq, bu dinimize uyğun degildir. Ayaqqabını ayaqqabı yerinde çıqardıqmı, ayaqqabı basılğan yerge çorapnen basmaycaqsıñ, çorapnen basılacaq yerge ayaqqabınen basmaycaqsıñ. Çünki izlerini de köremiz, ayaqqabılarnen kilime basmışlar. Keliñiz, analar, Babalar, evlâtlarğa ögretiñiz bunı. Nasıl ögretseñiz, öyle de kiter. Ve elbette bu arada qoşmağa ister edim, Buyurıñız. bazı vaqıtları balaçıqlarınen camilerge kelseler, ana-babalar ve qartbabalar böyle bir tersliklerden tersliklerge rastkeleler, bazı insanlar camide açuvlanalar balalarınıñ sesine, balalarınıñ çapqalamasına. İşte men bu insanlarğa seslenmege ister edim, Balaçıqlar camige kelseler, olarğa darılmañız, olarğa açuvlanmañız, çünki böylelikten bizim İslâm dinimizden olarnı siz, işte, uzaqlaştırasıñız. Onıñ içün keliñiz, tebessümle balaçıqlarımıznı camide Evet, qarşılayıq ve, alıştırsınlar deysiñiz. elbette, alışsınlar ve Zenife hanım, sevsinler, begensinler bunu bizim qoşacağım amma, bunu da dinimizni. qoşacağım, çünki bu gerçektir. Eger añlamaycaq qadar kiçikse bala, onı camiye ketirmeniñ arada bir namaz degil de, böyle oturmaqsa, bir suhbetse, evet, amma namazda biraz zarar vere bilir. Añlamaycaq qadar derecede küçük ise, namaza areket yapıñız, ketirmeñiz. Amma sohbetlere, evet. Añlaycaq bala olsa, o namazı da görsün ve keder de etmez. Şimdi, Zenife hanım, buyurıñız, bir Elbette, baştan men, böyle mına bu büyüklerinden. bizim Ayşe Ayşe hanım, ablamızın. Ayşe ablamız Bağçasaraydan keldi ve bu arada, işte, Kameraya tutuñız. Gnezdışko adlı, doğrumı, bala bağçası, Qırım. Birincisi. Birer, birer. Birer, birer. Mana, biri, mana, birincisi, mana bunı bir kamera yaqından. Ablamız, meraba, bu nedir? Eki söznen añlatıñız. Bala bağçasında ya bu? Mektepke ozğaramız. Mektepke ozğarasıñız. E, ha, mektepke ozğaramız balalarnı. Bu terbiyeciler. E, bu bizim terbiyeciler, çalışamız. Bizim çalışqan yerimizde on dane qırımtatar hatınlar çalışalar, qızlar, hatınlar. Bek meraqlı, bek mabet, urf-adetlerini tutıp, orazalarını tutıp, öyle etip İşimizni alıp baramız. Ekincisi mana. Ekincisi bu bizim Bayraqlar dülber Bayraq balaçıqlarımız, bayramı. işte körgeniñiz Kiçkene kibi. balaçıqlar, e, talebel, eto, kiçkene balaçıqlarğa öyle bir bayram yaptıq. Olar da quvansın dep, bilsinler bizim bayraqlarımızın, bizim ad, nu, bayraq işte, bayraqlarımız. Bizim ezana eki yarım daqqamız qaldı da, biraz tezleştireyik. Köresiñiz nasıl vaqıt tez keçe? İşte mına nasıl bala bağçada bayramlar keçe, mına bu resimlerden biz körmek. Evet, evet, biraz yıltıray da, yıltıray, tamam, a, bile tutuñız. Mana. Mına balaçıqlarımız milliy urbalarnen. Bu iftar, ya? Bu iftar, iftar. Elbette, iftar. Qırımtatar balaçıqlar sofrada iftar. İftarnı canlandırdılar ve kösterdiler nasıl olmaq kerek. Bunı da tez köstereyik. Ve mına bu da Milliy Bu da gruppamızda. arfe künü qoqu çıqarmaq içün, mına, balalarğa qoqu çıqarıp Ögretemiz. ögretemiz. Arefe Arefe künü. adetlerini ögretesiñiz. Adet, Maşallah, orazadan maşallah. bir kün evel arefe künü onı, işte, ögretemiz. Ba, milliy gruppamızda onı Keliñiz böyle keçiremiz. yapayıq, keliñiz böyle yapayıq. Vaqtımız az qaldı, Evet, ya. afsus ki, ve sağlıqlaşmağa endi İftardan vaqtımız soñ, kele. sevgili dostlar, iftardan soñ biz ocamıznen olacaqmız. Amma sizlernen biz sağlıqlaşacamız, iftarnı beraber yapacamız, amma iftardan soñ daa körüş. Keliñiz, eki ağız böyle tilekleriñiz, seyircilere ne demek istersiñiz, halqımıza? Eki ağız, eki ağız alayıq, qısqa-qısqa. Milletimiz birlik ol, milletimizde birlik olsun, Ramazan kele, keleyatqan Ramazan bayramları hayırlı olsun, Allah razı er, olsun. er yılı, er yılı bizim yaşlar oraza tutsınlar. Allah razı olsun, sağ oluñız. Buyurıñız, Ayşe abla. Ramaza, kelecek Ramazan aylarımız hayırlı olsun bütün musulmanlarğa. Men isterim, öyle bir eki söz aytma, er kesge isteyim beden savluq, iman baylıq. Maşallah, maşallah. Ablam, Ayşe, Aliye abla. Hürmetli vatandaşlar, men böyle şey aytma isteyim. Anamız, babamız sürgünlik körgen. Böyle vagonlarda, ayvan vagonlarında kitkenler, dinimizni unutmağanlar. E, urfu-adetlerimizni bizge qaytarıp ketirgenler. Emanetni saqladılar. Emanetni saqladılar. Yalvaram, sizler de dinimizni unutmañ, bütün urfu-adetlerimizni kütüñ. Çoq sağ oluñız. Amin, amin. Buyurıñız. A siz türkü aytacaq Er şey aytıldı. Men ana o, meni yaşlığım bek qorlı keçti. Bir küplet mülkün. Alla tekrarını yaşatmasın. Buyurıñız, buyurıñız. Bir beyt, bir beyt. Elbette. Qısqadan, tez. Uçmadıñ, bülbül, qonmadıñ, bülbül, Girazım dalına. Men yaşlığımı da bermez edim. Dünyalar malı Çoq sağ oluñız, Alla tekrarını yaşatmasın o sürgünniñ. Alla sizden razı olsun. Çoq sağ oluñız. Sevgili teleseyircilerimiz, ezan vaqtımız geldi, ezan oqunacaq, duası da yapılacaq. Buyurıñız, bizde iftar. Tekrar Aliye ablamıza da teşekkürler, bugün iftarnı bizge iftarnı ketirdi. Alla bereket versin. Alim qardaşımıznıñ da, ortağınıñ da yemekhanesi her zaman çalışsın. Alla razı olsun. Keseñize bereket. Buyurıñız ezan. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Aziz dostlar, mana Kökköz köyüne keldik. Kökköz köyü Bağçasaray rayonına baqa. Kökköz, Qırımnıñ eñ güzel yerlerinden birisi. Yeşillik, güzellik, yalancı cennet. Beş mahleli, üç camili köy. Ve men de ilk kelende Qırımda Kökközde yaşadım. Çoq sevem bu köyni, halqını da, köyni de. İşte bizim Qırımımıznıñ bir zenginligi bu. Kökköz köyünde bir ailede, bir horantada bugün hem dua var, hem iftar. Keliñiz beraberlikte bugün bu duada iştirak eteyik, iftarını da keçireyik. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Ablâmit qardaşım, nasılsıñ? Ramazan şerif mubarek olsun. Allah razı olsun. Dua ve iftarlarıñızı Allah qabul etsin. Amin, Allah razı olsun. Nasılsıñız, dostum? Ana. Selâm aleyküm. Nasılsıñız, abla? Lera abla, Ramazan şerif mubarek olsun. Oraza künlerine dua yapamız. Bu duayı em keçmişlerimiz içün, ya, baba, işte. Keçmiş dostlarımıza iftar yapacağımız, Allah qısmet etse. Elem ahd ileykum ya bani Adem an la ta'buduş-şeytane innehu lekum aduvvun mubin ve an i'budun hâzâ sıratî mustaqîm ve leqad adalle minkum cibillen kesîre ve mâ nuammirhu nunekkisu fil halq efelâ ya'qilûn ve mâ allemnâhuş-şi're ve mâ yenbeğî leh in huve illâ zikrun ve Kur'ânun mubîn liyunzire men kâne hayyen ve yahiqal kavlu alel kâfirîn. Yaqında benim babam dünyayı deñiştirdi. Endi ülen keldi kün, oraza künleri da keldi, Ramazan künler oldu. Alla qabul etsin er keze, tutqan adamlara Alla qabul etsin. Amin, amin. Olarnıñ içün, ölgenler içün biz dua etemiz. Hoş gördük, vay maşşalla, baqsa, bu da bir sürpriz oldu. Meraba, dedi, siz Dinara hanımnıñ yaqın arqadaşı. Evet, çoq yaqınız. Evet, amma baqam. Siz Ramazan em de iftar, dua, siz arqadaşıñıznıñ yanındasıñız. Yardım olmasa lazım arqadaşlara. Ana, baqsa sen, maşallah. Er kese böyle arqadaş, dost nasip olsun. Yani Alla siziñ dostluğıñızı ayırmasın. Siz nasılsıñız? Em de men endi, Sveta hanım, rusça başlaycaq edim, bir-eki soracaq, amma güzel tatarca, türkçe de bile eken. Türkçe. Siz nasılsıñız, aileniz, kendiñiz, özüñiz? Sağ olun, çoq sağ olun, Allah yardımcı olsun hepimiz. Size de, size de. Siz nerede yaşaysıñız? Yevpatoriyada yaşıyorum. A, Yevpatoriyada. Almalı değilim. Anladım, anladım. Belaruslıyım, biraz. Belarusiyadan geldim. Belarusiyadan geldiñiz. Kördiñizmi, Qırımda, işte, gönüller bir olsun derler ya, Belarusiyadan kökközlü Dinara hanımın arqadaşı belarusiyalı Sveta kelip bugün hem de duada, hem de arqadaşınıñ yanında. Benim kelime raat olur. Evet. Yaqında olayım. Evet, evet. Ne qadar yanında olsañız, ona da yahşı olur, rahat olur, doğru. Hoş keldiñiz, canım. Mana, ocaq başına da keldik. Hoş keldiñiz. Ayşe abla, hoş hoş gördük. Hoş günlere keleyik, inşallah. Sağ olun. Ayşe abla, işte, bereketli olsun, eliñize sağlıq. Sağ olun. Anda da ablalarımız otura, baqam. Anda baqam, adamlar da biraz çıqtı, dua, ğaliba, bitti, amma namaz vaqtınaçan daa vaqıt var. Şimdi ne yemek pişirdiñiz bugün, abla? Bugün bu duağa, Alla qabul etsin, dua, em iftar gecesi. Alla bize sağlıq, selâmetlik cümlemize bersin. Pişirdik nohut şorbası. Milletimiznen beraber. Bütün milletimiznen beraber. Nohut şorbası pişirdik. Neni alayım da? Evet, evet. Mına köstereyim sizge. Mına bele. Nohut şorbası, evet. Nohut şorbası pişti. Şorbalarnıñ. Ekinciye pişirdik mantı. Mantı da pişirdiñiz. Men mantı da pişirdik. Birinci bu, ekinci, evet. Ekinci mantı. Allah bereket versin. Sağ oluñız, cümlenen beraber. Aşayanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Ramazan ayı devam ete. Ramazan ayı, biz bilemiz ki, on bir ayın sultanıdır. Bu muqaddes bir aydır, biz içün büyük bir aydır ve biz bunı orazalarnen, dualarnen, ibadetlernen keçiremiz, inşallah. Endi bugün Remzi ağamız, ağamıznıñ ruhuna dua merasimi keçirdik. Ve bu evinde keçmişlerin ruhuna hepsiniñ. Ve hepsi keçmişlerin ruhuna ve qorantasına bereket soradıq Allahu Tealâdan. Amin, Allah qabul etsin. Amin, Allah qabul etsin, inşallah. Ve şimdi endi aqşam namazına camige buyuracaqmız. İnşallah. İnşallah. Ve namazdan soñ iftar. İftar olacaq. İftar buyuracaqmız iftarğa, inşallah. Allahu ekber, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allahu ekber. Selâmu aleykum ve rahmetullah. Camide namazımızı qıldıq, orta maledeki Cuma camide. Endi tekrar bu iftar evine, dua evine geldik. Mana, körgeniñiz kibi, sıcaq yemekler qoyula. Bütün millet iftarını yapacaq ve biz çekimlerimizni soñ devam etecemiz, qısmet olsa. Buyurıñız. Tekrar her kesin, teleseyircilerimizin de beraber, her kesin Alla orazalarını qabul eylesin. Bütün dualarını, bütün ibadetlerini qabul eylesin. Hayatını hayırlı eylesin. Hocam, men duaya keçip gittim ya. Şimdi ev sahibine de deyim, Alla qabul etsin. Biz eksilttik, Alla inşalla çoqlatsın. Bereketini versin sofralarnıñ, canıñızı sağ eylesin. Elhamdülillah, Ramazan ayı kelip çıqtı. Teravih namazlarımıznı keçiremiz. Suhbetler ola, dersler keçe er künü. Boş oturmaymız, elhamdülilâh. Çoq şükür. Hocam, yoqsa baqıñız, her gün teravih namazları ola. Cemaat var, ya? Cemaat kele. Çoq şükür. Gençler nasıl namaza kelişi, teravihlere ya işte cuma namazlarına, işte nasıl gençler? Gençler, cuma namazına yarısı gençler ola işte. Öyle mi? Öyle. Oraza tutanlar çoqmı gençlerimizden? Oraza tutanlar, elhamdülilâh, çoq. Çoq. Sevinip yaşayıq Vetanımızda. Halqımız birlik olsun. Toplansınlar da, bir birlik olsun. Ne dese de, mabetlik olsun. Özümizde, e, qalmayıq da. Balalarımızı ögreteyik, öyle mi? Allah hayırlı qısmetler bersin cemaatımızğa. Bu Ramazan künlerine dua oqusınlar. Oraza tutsunlar. Oraza tutsunlar. Oraza tutsunlar. Dua oqusınlar. Yahşılıq ayı. E. Ziya dayımızı men 20 yıl evel nasıl körmüşsem, bir 18 yıl evel, aynı öyle gene, maşallah, 41 kere maşallah derler ya. Ramazan şerif mübarek olsun, Ziya Amin, dayım. amin. Ziya dayım, çoq tatlı sözleriñiz vardır, can gönülden aytacaqlarıñız vardır. Ramazan aqqında, hayatımız, bütün yediden 77-ye Qırım halqına, halqımıza ne demek istersiñiz? Siz er zaman camilere varan, evelden camide varırdıñız. Kerçekten de halqımızın örf-adetiyle çoq bağlı insansıñız. Hem de sanatçı oldıñız geçmişte, doğrumı? E, şükür Allahqa. Çoq şükür. Şükür. Eveli bir tilekleriñizi alayım da, Qırım, Qırım içün bir nasiat verseñiz bizim gençlerimize, halqımıza, aqsaqalımız olaraq. Endi. Yaş qaç edi birinci? Yaş, yaş, yaş. Şimdi inanmaycaqsıñız, sevgili dostlar. 88. Mana, 88 dersiñizmi? Demezsiñiz yani. Yine de maşallah. 88. Şimdi buyuruñız, bir nasiatıñızı alayıq siziñ. Endi ne aytayım? Endi qartlar, endi bizim milletimiz mına oraza vaqtında oraza tutsa pek yahşı. Soñ camilerge barmaq kerek. Camilerde mına şu ölülerni hatırlamaq kerek, hatırlamaq kerek. Cemaatımız işte, nasıl etip aytayım men sizge, birlik olsun, birlik olsun. Şu yaşağan yerimizde, Qırımda ne cenk bir şey olmasın, yahşı olmasın, milletimizge, milletimizge zarar, zarar olmasın. Eksiğimiz çoq da, doğrusını aytmaq kerek. Bir-birine qadrine yetmeyler, cemaat bir-biriniñ qadrine yetmey. Allah içün bir-birini sevmeyler deysiñiz, sevemeyler. Sevmeyler. Yeterli qadar muhabbet yoq. E, mana able büyükler daa añlatır, ne doğrusını ayta. Amma şimdi bizden soñ paçene soylarından sorasañ. Biz endi tırışacaqmız güzel işler yapmağa. Çoq ibadetler yapmağa ve Allahnıñ merhametine inanıp, inşallah, eksikligimizni Allahu Teala bağışlasın. Tövbe çoqça yapayıq, inşallah. Bizler, ebet, bu qadar sevip-sayıp, özümizniñ dinimizniñ, urf-adetlerimizniñ ve bu büs-bütün tutsaq, Soñ, ebet, razı boladır, men deymen, inşalla, Alla razı boladır bu bizim yapqan ibadetlerimizge. Em Alla qabul etsin. Bizim istegimiz şu, dua etemiz, dua ne o? Sorav, soraymız, tileymiz, ber deymiz, ya Rabbim Allam, bizlerge boş qaldırma, bizler mana bunday, bunday. Onıñ içün, inşalla, Şükür Allahqa, mına, men özüm pek büyük bir ailedenmen. 104 tanemiz bizler. Bugünge sau 98 danemiz. Bir, bir ana-babadan. Bir ana-babadan 98 dane saumız. Eki, altı danesi keçmiş. Bu ana-babalar qart, qartbaba, qartanalar da endi, on, i torunlar deysiñiz, torunlar. Ana, baba, ondan soñ mına bizler yedi bala. I olarnıñ töremesi. Yedi kelin, kiyev, balalar, 98. Torunlar, 98 dane sağmız. Hepsi sağ. Sağmız. Allah, maşallah. Altı danesi keçmiş. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ayttı, Yazıqlar olsun o adamğa, kim Ramazan ayını keçirdi, amma Allahnıñ razılığın qazanıp olmadı. Ana. Ve yazıqlar olsun o adamğa, kim ana-babası sağ edi ve oların razılığın qazanıp olmadı. Demek, Ramazan ayı ve ana-babağa ürmet bir yerge Peyğamberimiz sallallahu qoya, e, demek. Ve şimdi Ramazan ayı olğanda biz eki tavşannı tutayıq, e, em ana-babamıznı ürmet etip, razılığın qazanayıq, em Ramazan ayında Allahqa namazlar qılıp, eger de biz cuma namazını yapmasaq, Ramazan ayında başlayıq cuma namazını ve bütün yıl soñ devam eteyik Ramazan ayından soñra. Beş vaqıt namaz qılmasaq, Ramazan ayında başlayıq ve Ramazan ayından soñ devam eteyik. Ve Ramazan ayı bu bizge bir büyük bir fırsattır, inşallah. Çoq sağ oluñız, ocam, çoq güzel sözler dediñiz. Er şey, dinimizi, medeniyetimizni, ilim, fen, her şeyni ögrenmek kerek, hepsi biz içün. İşte, geçmişimizni de unutmayıq, şimdiki hayatımıznı da eñ güzel şekilde, eñ yüksek seviyede ve gelecegimizin de parlaq olması içün her şey yapmaq kerek. Kerekse Aya çıqmaq kerek, kerekse yerin tübüne girip, oradaki zenginlikleri Allah'ın yani ilim ve fende de eñ küçlü olmaq kerek. Bu böyle olur. Çoq sağ oluñız sizler. Alla razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Size de Alla raatlıq versin. Çoq işiñiz daa var amma, gene de. Eyliklere körüşeyik. Eyliklere körüşeyik. Sağ oluñız. Allaha emanet oluñ. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz de iftarımızı yaptıq, Allağa çoq şükürler olsun, ve güzel bir seyahatta bulundıq. O arada Kökköz köyünde ve Kökköz cemaatına da büyükten-büyük selâmlarımız olsun kene de. Amin, amin, sevgili teleseyircilerimiz. Evveli bunı aytmaq isteyim, biz Kökköz köyünde İftarımızı şimdi yaptıq, herkese afiyet olsun, onu da diyeceğim, laf çoq. Kökköz köyündeki iftarda bir şeyni aytayım, onda haberiñiz oldu. Biraz sakin keçti, neçün ki, çünki daa eki ay olmadı, o evin saibisi, adam vefat etti de, onıñ içün Remzi ağamıza keliñiz, bütün geçmişlerimiznen beraber Remzi ağamıza hepimiz beraberlikte dua eteyik, geçmişlerimiznen beraber. Allah rahmet eylesin deyim. Şimdi Şimdi ise studiyamızdaki musafirni tanıtayıq. Evet, musafirimiz yañı. Aziz dostlar, bizim bugünki programmamızın iftar soñu programmamıza ocamız Edem ocamız keldi, Kebir camisiniñ baş imamı. Edem ocam, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Hemen bir iftar duasını yapıñız da, devam eteyik. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumna ve bike amenna ve aleyke tevekkelna ve ala rızqike iftarna ve li savmi gadin min şehri Ramazan neveyna fağfir lena ma qaddemna ve ma ahharna. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah qabul etsin. Amin inşallah. Amin. Bütün orazaları, bütün orazaları. Allah razı olsun. Yemekler lezzetliydi ya iftarda, Pek onu da aytayım. lezzetli, pek lezzetli edi. Bahçesarayda bu. Aliye hanımımızğa çoqtan-çoq teşekkürlerimizni kene de bildiremiz. Çoqtan çoq teşekkürler Alim qardaşımıza, onıñ ortağı, ona, Aliye ablamıza, bütün ablalarımıza. Ocam, bunı da aytacam, bu şimdiki iftar yaptıq ya, o ablamızın hayırlı işi var yazın soñunda, toy mında olacaq. Şimdi maña söz berirsiñizmi canlı yayında, o, onıñ, oların nikâhını siz qıyarsıñız inşallah. Allah qısmet etse, Allah ömür verse, sağ olsaq, ebet, inşallah, ebet. İnşallah. Hayırlısı olsun inşallah. Ve bu arada, men bellesem, nikâhtan ve toylardan bağlı bizim subetimiz olacaq. Ee, Edem işte onı ocamıznen. boşuna aytmadıq işte. Elbette, elbette ve. Ocam, Buyurıñ. mana şimdi, elbette ki, Zenife hanım kibi bir hanım qızlarımız evlenecek olsa, elbette ki, o deycek, o qızlar ki, öyle terbiyede olsa. Öyle milliy olsun toyumız, mübarek günlerde olsun diycek, işte bütün ananemize köre, dinimize köre olmasını isteycek. Amma herkes öyle degil. Onıñ içün demek istedigim ne? Mana toylarımız ola, Alla hayırlısı ile herkesi yetiştirsin, evlâtlarınıñ, torunlarınıñ toylarına. Ramazan vaqtında toy yapmamaya çalışalar. Hatta biraz evel, onı da aytacamız, iftarda ablamızın biri ne dedi? Şimdiki geç misafirlerimiz oldu da, onların içindeki ablamızın biri ne dedi? Onıñ sözüni de aytacam. Birinci, bunı aytıñız da, Ramazan vaqtı toy yapmamaya çalışalar. Ramazan vaqtı ne içün toy yapmaylar, yapmamaya çalışalar kimerde? Bunların sebepleri nedir? Ramazanda toy yapmaq ya da sıradan günlerde toy yapmanıñ bir farqı? Ve aslında mülkünmi bu mübarek Ramazan ayında öyle toylarnı, öyle bayramlarnı keçirmege? Elbette, daa evelsi aytılğanı kibi, farqlı musafirler tarafından ve ocalarımız tarafından aytılğan bir şey bar, Ramazan, bereket ayıdır. Adı üstünde, berekettir. Bizler hayırlı bir iş yapamız, yañı bir yuva qurduramız öz evlâtlarımızğa. Onıñ bereketli olması içün bu mübarek bereketli ayda yapılmasında iç bir problema yoqtır. Çünki bizler musulmanmız, bizim aramnen, raqınen, şarapnen işimiz yoq. Aslında, bunıñ bir sebebi de şu olsa kerek, yani Ramazan ayında yapmayıq toynı, çünki kelgen insanlarğa raqı içirmek ayıptır, olmaz. Ramazan, öbür taraftan insanlar mına oraza tutalar. Bizler de şimdi bu sofralarnı içkinen donatsaq, Er alda ayıp olacaq dep, ayıplarlar bizge laf tiyer dep yapılmay, dep tüşünem. Amma. Yani içinde gene de Ramazana sayğıdan, Ebet. onı da vermese, yani onı da aytacam şimdi ablamıznıñ sözünü de. Ebet. Buyurıñ. Yani Ramazanğa sayğı. Raqı qoymay yani sayğıdan. Sayğı, ebet. Raqını qoymamaq Ramazanğa sayğı dep sayıla bilir. Amma aslında Ramazan ayında Tutulması kerek olğan orazalar tutulması kerek. Ya oña daa çoq sayğı olğan olur. Yani Ramazan ayında işte zekât ve fıtır sadaqaların verilmesi kerektir. Yani şimdi şuña qaytayıq. Ramazan ayında bir toynıñ yapılmaması, yapılmaması büyük bir bereketten yani uzaq qalması demek. Eksik. Eksik olur, ebet. Qaybettik de. Ebet. Şimdi Bizler bu bereketli ayda insanlarnı çağıramız, nasıl da olsa. Bu iftar manasında olsa, biz ne qadar, meselâ, 200, 250 kişilik, meselâ, toylar yapıla. Bağışlarsıñız, ocamız, bu arada studiyamızğa da telefon bağımız bar. Buyurıñız. Diñleymiz sizni, alo. Alo. Alo, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aqşam şerifiñiz hayırlı bolsun. Sağ oluñız cümlemizge. Mübarek bolsun. Allah razı Sağ olsun. oluñız. Tanıtıñız özüñizni. Adıñız? Men Üsein, Keriç taraftan. Maşallah, Üsein Kerç bey. taraftan, maşallah, maşallah. Bütün Uzaqlardan Kerç bizge. taraflara, qorantalara selâmlarımız olsun. Allah razı olsun. Mına biz taraflarda ana bir kimseler oraza tuta, tutqanlar köp, çoq insanlar. Maşallah, Allah qabul etsin. Şorba pişir, şorba pişirgen vaqtında ya da nu bazarda olsun, başqa olsun, bilmeyip ağzına suv içip yutsa, neday ola o? Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, Üsein bey, sualiñiz içün. Ocamız studiyada. Özür Şimdi dilerim. siziñ. Ağamıza teşekkürler telefon ettigi içün ve bütün orazalarıñızı Alla qabul eylesin. Ve orala, o taraflarda da eger davet etseñiz bir iftarlara kelip çekim yaparıq. Biz iç kimseyi unutmayıq. Sağ oluñız telefon ettiği içün. Buyurıñız ocam. Cevap. Şimdi, elbette ki, insan alışqan bir şey bar, o, aşap içmektir. Devamlı aşap içe, istegeni vaqıt aşay, istegeni vaqıt içe. Şimdi oraza ayı kelgende, bu bütün düzen bozula. İnsan ne aşaması kerek, ne su içmesi kerek, er şeyden vazgeçmesi kerek. Alışqanlıq da var. Alışqanlıq var, amma, elbette, o, olucı şeylerdir, bular mümkündir. İnsan mahsus onı yapmağandan soñ, orazasını bozmaz. Bilmeyip yap, aşayıp qoysa. Ebet, mahsus, yani eñqasdan yapmağan olsa, demek ki, onıñ orazası bozulmaz, varıp ağzını çayqar. Ocam, avrasını aytacam. Ocam, meselâ, ağzında vaqtında, özür dilerim, şimdi o da mühim ya, ağzında daa yutmadı, aqlına kelse, ne yapması kerek? Elbette, yani eger yutqan bile olsa, yutmağan olsa, elbette ki, onı ağzından çıqarır. Elbette, o ağzını yuvar, suvnen çayqar ve orazasını tutmağa devam eter. Elbette, insan, çünki eñqazdan yapmadı, isteyip yapmağan şeyden Allahu Teala mesül tutmaz. Allah öz qullarını qıynamaz, Allah öz qullarına zulum Çoq etmez. sağ oluñız, hocam. Onıñ içün. Şimdi bizim dört daqqa vaqtımız var ya, şimdi Şimdi bu bu toy aqqında devam etsin de. mevzumızğa Ebet. qaytayıq. Şimdi toy zamanında Elbette, bizim alışılğan, afsus ki, bizler ve ecdatlarımız, keçken nesil dep aytayıq, daa doğrusı olur, sovet devrinde yaşağan bir bir devir yaşadılar. İşte o devir içinde bizim dinimiz zarar kördi, aqsadı, topalladı deyik, yoq olmadı, Aytmaq yañlış olur. Topalladı, aqsadı. Medeniyetimiz, kulturamız, işte her şeyimiz, tilimiz aqsadı. Onıñ içün bizim evelden, daha evelki nesillerde olğan toylar bugün olar keçirilmey. Yani bizler öz asılımızğa aslında qaytmaq kerekmiz. Asılımızğa qaytmaq kerekmiz ve bizler evlâtlarımıznı evlendirgende Qatiyen, qatiyen bizler öz evlâdımıznı aramğa soqmamaq kerekmiz. Bunıñ sebebi, büyük bir sebebi aslında Ramazan ayında toylarnıñ yapılmamasınıñ sebebi işte raqınıñ qoyulmaması. Yani raqını qoysañ ayıp olur, millet kelmez, millet seni ayıplar, sen neçün raqı qoymadıñ dep. Ya da qızğandı diye Qızğandıñ, başqa laflar bir şeyler yürsetirler. uydurır, amma saña laf tiyer dep insanlar Başqa, tek Ramazan ayında degil, aslında başqa aylarda da raqsız yapsañ, bir ayıp sayıla. Acayip bir şey Şimdi, ya. ocam, baq, lafıñıznıñ quveti. Ebet. Şimdi ablamız orazada oturğanda, ablamız var ya, misafirlerimizden biri, dedi ki, men toy yaptım, Ramazan vaqtı yaptım, amma raqı qoymadım, bir şey qoymadım, bundan soñ İçkisiz meni yani. qabaatladılar, dedi. Yani degen ekenler ki, ya sen ne, qısqandıñmı? Onıñ içün, sevgili dostlar, Qabaatlı ola-ola qabaatlamañız doğru insanı. Yani qabaatlı olduğuñıznıñ farqında oluñız, çünki öyle qabaatlamaq olmaz. Elbette, men de qoşmağa ister edim, sayğılı seyircilerimiz, bu arada ocamız aytqanı kibi, tek Ramazan ayına qıymet kesmek degil de, bütün aylarda ve özümizniñ hayatımızğa, yaşayışımızğa da qıymet kesip, Keliñiz, toylarımıznı, bayramlarımıznı Ramazana sayğımız içkisiz olsun. yapayıq, elbette, ve Hocam, bütün hayatımızğa sayğımız olsun. teleseyircilerin gene sorası, suali var, onı da aytayım. Dedi ki, biz çalışamız, evimizde iftar yapmaqqa imkânımız yoq. Mana köyümizde eki-üç tane adam qoşulıp iftar yapmaq isteyler meydanda. Bir, öyle bir müsait yer bar eken. Men para verip orda iftar yaptırsam, evimde yapqan kibi olamam, ola, olurummı, dey, keçermi, dey. Bir teleseyirci soradı, bugün soradı. Elbette ki, olur. Müim olğan, savapnı qazanmaq. Evdemi qazanacañ o savabını? Evet, farq etmey. Yoqsa tışarıdamı qazanacañ? Savap qazanmaqtır. Allah ögünde bizler savap qazanmaq kerekmiz. İşte onıñ içün iftar bermege istegen insanğa bizler deymiz ki, qayda olsa olsun, O sevapnı qazanmağa Hocam, aşıqıñız. vaqıt keldi, eki ağız söz tek seyircilerimize. Bizim seyircilerimizge aytmaq istegenim şu, bizge farz olğan orazanı bizler tutayıq, Allahnıñ razılığını qazanmağa tırışayıq ve evlâtlarımıznı, evlâtlarımızmı bu mübarek aylarda evlendirmekten çekinmeyik, toylarımıznı eteyik ve öz ana topraqlarımızda sevinip, quvanıp, dinimizni yaşayıp, Allahnıñ razılığını qazanmağa tırışayıq, Amin, inşallah. hocam, amin, amin, Alla razı olsun, Amin. buyurıñız. Kerçekten de Buyurıñız. böyle güzel sözleriñiz içün, tevsiyeleriñiz içün çoq sağ oluñız, Allah sizden razı olsun. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, efirimiz soñuna keldi. Bizimle beraberlikte olğanıñız içün çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Keliñiz, beraberlikte iftarlarımıznı keçireyik, davet etiñiz, bizler de elbette kelirmiz siziñ malleleriñizge, elbette, qasabalarıñızğa kelirmiz. Sağ oluñız, var oluñız. Sevgili teleseyirciler, mana programmamız soñuna yetti. Bütün misafirlerimize sayğılarımız, sevgilerimiz sonsuzdır, sizlernen beraber. Eki şey aytacağım. Bir dostumız dedi ki, hayatımda birinci kere men bu yıl oraza tutmaya başladım. Vallahi baq, aile saibi, babası. Dedi ki, hayatımda birinci kere oraza tutam ve men hiç aqlıma kelmez edi ki, insan aç qalsa, uyqusız qalsa, bu qadar sevinir, neşelenir. Hiç aqlıma kelmey edi, dedi. Amma öyle sevem ki, dedi, öyle alıştım, ne yapacam oraza bitse, onı tüşünem, dey. Baq, bunı can-göñülden ayta. Hayatımda birinci kere oldı. Onıñ içün oğulları var, evlâtları var, endi olara aytam ki, afsus ki, men qaç yıllarnı, yıllarnı keçirgen ekenim, 50 yaşım keldi, yazıqlar olsun o yıllarğa, siz şimdiden tutuñız dep oğullarımğa aytam, dey. Bu kerçekten olan şey, bir arqadaşımız söyledi, men de dedim ki, programda bunnen paylaşacam. Sevgili dostlar, kerçekten de her gün ğanimettir, Hayır işte, güzellikte yarışayıq. Yaramaylıqlarnı qapatayıq, kenara atayıq. Sağ oluñız, var oluñız. Kelecek haftamızda gene meslektaşlarımız çalışacaq. Biz kelecek hafta, cumaertesi, bazar körüşmek üzere. Allahqa emanet oluñız, sağ oluñız, var oluñız deyim. Sağlıqnen qalıñız. Körüşmek üzre.